Hey. Magkasing height lang po na si Dwayne at si Ann. Nico G. Prestado. To Diego. Oy! Soft touches by Dwayne Diego. Idol for 3. Go. Rebound by Perez. Traveling. Idol. Dribble one. Dapat natin lagi Idol. Sa gitna. To Anthony. Anthony for 2. Wala. Nakuha ni Jimenez. Jimenez. Tumira na 3. Wala. Nakuha ni Anthony. Anthony. Foul. Jimenez. Backboard. Ayan na. Prestado. Uy! Nakuha ni Nico. Nico. Ligay-ligay. Tuwason. Wow! Agad ang slow mo to. Idol. Idol. Ano gagawin mo? Pinaka Idol. Idol. Bigay kay number 13. Wala. Nakuha ni Ligayo. Nakuha ni Prestado. Prestado. Bigay kay Jeff. Masyado na advance. Idol. Bigay kay Big shoot. Wala. Nakuha ni Nico G. Nico G. Para kay Tuwason. Tuwason to Prestado. Prestado. Oy! Sebo. Ligayo. Ligayo Idol. Black Raider. Nico G. Ligayo Prestado. Prestado. Hey. Tuwason for 2. Man. 2 point. 6-0. Parang sure ball to ngayon Kanina pa to Oo, may press round Mainit. Jimenez Waso. To Anthony. Anthony. Nabilang ko na ako ni Ligayo. Ligayo. Okay, good job. Other side ball. Prestado. Oy, foul. Pumasawa muna. Ang pangalawa. Pumapayat si Dwayne, no? Wala nang chat Ayos! 8-0. Oo. Idol. Give me the ball. Bigay kay Jimenez. Jimenez. Wala. Nakuha ni Idol. Bigay kay Idol. Sarap buhay nyo pag nandyan si Lindon. For 2. Sarap ng buhay nyo pag nandyan si Lindon. Prestado. Bigay ni Nico G. Balik kay Prestado. Good. Utak. 84. Prestado. Anong gagawin mo? Ali Mulay.
No. Nakuha ni Wilson. Ito na naman ni Idol. Pinuling kay Yu. Balik kay Idol. Short nakuha ni Nico G. Bigay kay Jega. Jega. Drop pass kay Kuwaton. Uy! Wow! Kobe Bryant! Oh, grabe naman yun. Nakita ko na naman yung focus na yun. For 3. Wala. Tao ni Boss KM. Boss KM. Bigay kay Tuwason. Wala. Tawa pa rin ni Boss KM. Boss KM. Bigay. Boss KM. Bigay kay Nico G. Wala. Tawa ni Idol. Idol, ano gagawin mo? Jimenez. Change score tayo. Change score. 10-6. Lawang pa rin ang apat ang team o tips. Gusto maglaro ata ni Manalo Johnny Sanford. Sarap oh. Sarap oh. Wala ka pa Masyado. Ha? Wow! Grabe naman Perez. 6-12. Ayan na. Nico G. Nico G. Uy! Wala. Nako ni Wilson. Bigay kay Idol. Idol. Don Jimenez. Ito Idol. Uy! At tuloy ni Boss JM. Oh. Pasa kay Perez. Lawa. Lawa ni Jega. Jega. Uy! Sayang. Save ball. Number 71, Tuwason. Bigay kay Boss JM. Boss JM. Para kay Nico G. Uy. Lawa ni Jimenez. Bigay kay Idol. Idol. Uy, wala. Lawa ni Prestado. Prestado. Sa gitna. Para kay Perez. Lawa Prestado. Wow. 6-14. Uy. Sa gitna. To Wilson. 2 points. 14-8. Last 2 minutes. Prestado. Drill na ball. Nahuli. 10-14. Prestado. Bigay kay Perez. Bigay kay Jega. Back to Perez. Nadaragawan. Nako ni Jega. Wala ka lang. Nako ni Anthony. Labas ng bola. Number 10. Kasi Patrick. Prestado. Bigay kay Tuwason. Humila. Patrick ba? Last 45 seconds. This is 12. Wala. Prestado. Tuwason. Tuwason. To Jega. To Tuwason. Tuwason for 3. No. 15 seconds. 10 seconds. Tuwason. Boss JM. Wow. 18-12.